Endilla hóror Inglícor mazé keéngorí hoiyum? Endilla beci bagi zagói de honó ekkán jiníc, yiánor Inglícor mazé keéngorí hoiyum? Hello dear my viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I am Muhammad Usman Gani, your English trainers. Today in this video we will learn 15 advanced vocabulary which are very important for our daily life. Aijjar video mazé añára 15wá vocabulary cíkkum, ziín niki beci zoruri ar beci estemal goré de endilla añárar life or mazé. So, añí beci hotá hoitó no sai, añára añárar sobok cúru gorí. Tóile aijja añára saiyum de foila cúruttu 15wá advanced vocabulary. Tóile zibá niki añára ze honó gula gala uggúa fagi zagói, fonare Inglícor mazé hoó de ripe. Ki hoó? RIPE, ripe. Ripe mani fagon, gula gala fagon. Zeén niki mesal sailé, the mangoes are perfectly ripe. Tóile am bóle ki óigiyoi? Furafuri gorí fagi giyói, and ready to eat. Iín háibar moton óiye, en hoódde. Tóile ripe mani ki? Fona. Fonare Inglícor mazé ki hoó? Ripe, en hoó. Tóile ar uggúa word sai. Dui lombor mazé asé de rotten, zibá niki foñsa. Foñsare Inglícor mazé hoó de rotten. Zeén niki, we had to throw away the rotten bananas. Rotten mani foñsa. Tóile añáráttu félai diya foribó. Mani añáráttu duré gorí félai diya foribó. Ziín niki foñsa ki asé? Rotten banana ziín asé, iínoré. Rotten mani ki? Foñsa. Tin lombor mazé asé de raw, keñsa, unripe, ziín niki no fage de endilla jiníc. Ibáre ki hoibó? Raw, unripe, yátoba green, en hoó. Tóile mesal sai, the mango salads are made with raw mango. Mane, tóile raw mani ki? Keñsa. Tóile the mango salad, ziín niki am canni, am horgo banaiye, iín óile banaiye de bóle ki loi? Keñsa am loiyóre. Raw mani ki? Keñsa. Tóile overripe, ze honó ekkán jiníc beci fagi giyói, ibáre Inglícor mazé hoó de overripe. Overripe mani ze honó ekkán jiníc beci fagi giyói. Tóile the bananas are overripe. Kola iín beci ki óigiyoi bóle? Fagi giyói. They are too soft to eat. Iínoré háite beci norom. Tóile iín háite beci norom mikká óigiyoi. Kiyólla hoilé iín beci fagi giyói de tolla. Beci fagi donnoré Inglícot ki hoó? Overripe. Baade asé de spicy. Spicy mani óilde mosola zati hána. Tóile I love spicy food. I love spicy food. Añí mosola zati hánare, háre ki gorí? Beci muhábbot gorí. Buzí faijjó né? Tóile eilla só nombor mazé asé de sweet. Sweet mani óilde miça. Ze honó ekkán jiníc háite miça lage de, ibáre hoó de sweet. Tóile cakes are usually sweet and delicious. Kek hoó de, kek hoó de iín bóle hámica miça. Sweet mani ki? Miça. Ar delicious, háite beci taste mikká en hoó de. Buzí faijjó né? Tóile sweet mani ki? Miça. Baade endilla ze honó ekkán tita asé de, titare hoó de Inglícor mazé bitter. Titare Inglícot ki hoibó? Bitter. Tóile black coffee has a bitter taste. Zibá niki hala kofi uggúa asé de, ibár mazé uggúa bóle bitter uggúa tita mikká uggúa ki asé bóle? Sugondo asé, taste asé, en hoó de. Bitter mani ki? Tita. Eilla hóro. Ze honó ekkán jiníc háile galottú hóro aiyé de, hóro ibáre Inglícor mazé hoó de sour. Zeén niki, lemon juice is sour but refreshing. Tóile lemur ziín niki juice asé, lemu juice zibá asé, mane lemu, íba bóle háile hóro mikká, kintu háiba zibá háile ki ó? Refreshing, maincóttu hóran háre, en hoó de. Tóile eilla hóro ibáre ki hoibó? Sour en hoibó. Tóile tangy, TANGY, tangy. Tangy mani óilde zibá niki añárattú uggúa háile ki asé, kúcbu uçé, tangy mani hóro ar miça. Endilla uggúa ki uçé? Galottú honó ekkán jiníc háile endilla uggúa cáñs uçé, ibáre hoó de tangy. Zeén niki tamarind chutney has a tangy flavor. Tóile ziín niki tetói hóror ziín niki horgo asé, iín zodi háile, iínottú uggúa miça de hóro aiyé en hoó de galottú. Kúcbu. Mane tangy mani ki? Miça ar hóro hoó de. Endilla norom. Noromoré Inglícor mazé hoó de tender. Tender en hoó. Tóile the meat is so tender. Goru gusso iín raníyore ki ói zagói, uggúa norom ói zagói de, ibáre ki hoó de? Tender. Tóile goru gusso ki ói giyói bóle beci, gusso iín beci norom ói giyói, it's melt in your mouth. Tóile iín melt ói zaibói, iín gili félai faribá tuáñr galor mazé. Galottú tuñí ki gorí félai asán sáte gili félai faribá, en hoó de. Tóile eilla juicy, juicy mani ros ola, ze honó ekkán jiníc ros ola de, ibáre hoó de juicy. Mani watermelon is juicy, tormuz hoó de iín ros ola, and refreshing on a hot day. Aró bóle hóran hári zagói, cóit hári zagói, goromor dinor mazé háile, en hoó de. Tóile juicy mani ki? Ros ola. Tóile bai yátoba bac ói giyói, ibáre hoó de stale. Ki hoibó? Stale. "These are stale curries." Iín hodin bái yátoba baic salon, en hoódde. Buzí faijjó né? 13 nombor mazé asé de refreshing. Refreshing mani horan haçon. Mane refreshing mani manúic uggúa horan óigiyoi, horan haçon. Ibáre hoó de refreshing. Tóile a glass of lemon, sorry. Mane a glass of lemon is so refreshing on a hot day. Ek goloc, mane a glass of lemon mani ek goloc lemur córbote bóle is so refreshing. Beci ki goré? Ek goloc lemur córbote beci horan haçe goromor dinor mazé. Tóile horan haçonor English ot ki hoó hoilé refreshing en hoibó. Endilla borof, borof ola en hoilé ibáre English ot hoó de icy. Ki hoibó? Icy. Mane the ice cream was icy and cold. Mane tóile ice cream gán bóle borof olar do thánda accíl en hoó de. Tóile borof olar añára English ot hoiyum de icy en hoiyum. Endilla nuna, nunare añára hoiyum de English ot salty. Ki hoiyum? Salty. Dry fishes are so salty. Mane fúana mas zin asé, fúana mas ókkol zin asé, ín bóle beci ki? Nuna, en hoó de. Dry fishes are so salty. Fúana mas zin asé, ín nuna. Tóile hás gorí aijjar video óilde eddúr. Tóile aijja onorar 15 vocabulary cíkaiyí, ínore cúndor gorí saiyóre yad gorí rakkíban. Kiyólla ín fottíkkan zagar mazé beci estemal ó, yíanolla. Hás gorí onoráttu video gom laiggé tóile beci beci share goríban, táki onorar dil báiyain zin asé, íne zanit fariban. Tóile eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.